Benar-benar. Ancol Iya. artinya genangan air. Genangan air Ancol. Nah, Kayak memang gitu. orang suka mancing di sana. Iya. Kalau mancing di sana itu mesti bawa kacang. Kenapa? Oh. Karena dipegat oleh monyet gede. Iya. Kondor tuh monyet. Nah. Iya. Ancol ya, Nah, kayak gitu. terus apa namanya? Ancol di situ ada legenda Iya, si manis si jembatan jembatan Ancol. Ancol. Run. Ceban, cerita Babe Ridwan. Iya, Cang. Ya, ini gimana? kan saya mau tanya juga nih mengenai yang masih di wilayah dekat-dekat kota, Luar kota sebelah juga ya. timur, kesananya itu kan ada jalan yang disebut sekarang Gunung Sahari. Gunung Sahari, Iya ya. kan? Apa benar di situ ada gunung, Gunung. cuman sehari? Terus juga ada Sunter. Iya. Iya kan? Ada Sunter. Terus juga dulu yang arah ke Ancol tuh. Kayak ada yang namanya di situ kalau kita naik bus tuh ada yang selalu sebut Bintang Mas, Bintang Mas, ya gitu. Terus juga daerah Kemayoran kayak gitu. Terus ada juga kalau cerita Ancol tuh ada yang disebut si Manis Jembatan Ancol. Nah ini gimana nih Cang, dari Gunung Sahari ini bagaimana? Di situ ada Jalan Kartini juga, itu sejarahnya gimana tuh Cang? Yang pertama Pemda tuh salah, itu Gunung Sari. Sari itu artinya kecil. Oh, Bukit, semacam bukit. bukit. Bukan. Ada bukitnya? Ada bukit. Ntar kita Oh, jelaskan. iya. Kenapa dia bikin Gunung Sahari? Jadi beginilah, Pemda tuh maunya kalau nggak ngerti apa-apa nanya lah ya. Iya, Jangan main benar, gonta benar. ganti, gonta ganti Ganti, aja. iya. Jadi ngawur. Iya. Ya kan? Gunung Sari, Gunung Sari itu adalah lokasinya yang sekarang SMA Kartini. Oh, Sini di dong, situ. depan dong nih. Iya. Agak kemarian ya. Iya. Jadi dekat pasar Iya, baru ya. iya. Oh. Oh. Jadi kaitannya sama sawah besar juga ya? Iya, Iya, dekat oh situ. gitu. Jadi dia itu ada goa. Goa. Sebutnya Betul. Liangbo. Oh. Ada gua di situ. Iya. Ada ini di mana tuh gua? Liangbo ya di Gunung Sari. Di Gunung itu. Sari Di itu. Gunung Sari itu. Ya, sekarang udah Ada di- goa. Ah. Udah. Liangbo tuh bukan bahasa Cina, Iya. bahasa kita. Oh. Iya. Liang artinya lubang. Lubang. Lubang, ya. Bo tuh hunian. Hunian. Oh. Oh. Gitu. Jadi Iya, ya, iya. apa itu kita juga gampang sekali apa-apa dianggap bahasa asing, Iya, bukan bukan. bahasa kita Iya, iya, yang benar. Bo. Yang gua asli kita tuh punya. Iya, Kita. asli, asli, asli. Nah, Benar. Kali Gunung Sari itu kan Kali Ciliwung. Ciliwung, Ciliwung, iya. iya. Jadi kalau kita lihat goa itu posisinya mesti dekat sungai. Dekat sungai. Oh. Karena cave life itu mesti di dekat sungai. Oh. Ya, mau ambil goa mana? Tenabang. Ya, Tenabang itu kan artinya panggilan bumi. Panggilan bumi, iya, iya. Oh, Nah, di Tanah Abang bilangnya ya? Kita bilang Tenabang, kalau jadi Tanah Abang jadi salah. Oh. Tenabang ya, mesti Tenabang. Tenabang. Tenabang, Tenabang. Iya. Tenabang ya. Nah, kita orang di Sumatera kan bilang azan bang, panggilan. Iya, iya, panggilan. Iya kan? Iya, iya. Nah, di Oh. Tenabang itu kan dekat Kali Krukut kan. Iya, iya, Kali Krukut, Ya, iya, benar, itu. benar. Jadi mesti Iya. dekat sungai. Iya. Misalnya Sekot yang di Iya. Rumah Sakit Budi Kemuliaan Dulunya, itu kan dulu. juga sungai kan, Sungai, ada. iya, Oh, iya, dekat dekat dia. Iya, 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 banyak kan? sungai, iya. Iya. Gondang Dia. Gondang Dia, Kali Pasir ya. Sungai Ciliwung. Iya, dia ke Kali Pasir. Pasir, oh. Di jalan ke Kali Pasir. Pasir, iya. Jadi Emang artinya, udah iya. asli itu ya. Iya, Kali Emang Bukit. Kali Bukit, iya, iya, Pasir iya, kan iya. bukit. Pasir bukit. Iya, Nah, kayak gitu. Jadi kita balik ke Gunung Sari. Gunung Sari itu orang-orang asli Iya. setelah era River Basin, Iya. hidup di sungai, orang-orang asli itu disebutnya Lause. Oh. Kalau di Sumatera Lauser. Lauser, iya. Di sini Lause. Lause. Diganti oleh Pemda Lautse. Lause. Jadi agak-agak kesono-sonoan dah tuh pasti. Iya, udah dah kita paham lah ya. Iya. Gitu. Ya, kita jangan terusin terjadi. Iya, jadi nggak enak ya. Iya. Nggak enak. Arbate deh ntar. Ya, nggak Itu kayak suka gitu. Doyan itu Iya. Pemda gonta ganti nama. Termasuk Rawa Puter ya, diganti jadi Rawa Puter kan diganti Karanganyar. Karanganyar itu kan. Pemda Walkot. Oh, iya. Walkot yang ganti itu. Iya, Rawa iya, Puter. Rawa Puter. Rawa Puter ya. Iya, Rawa kan Puter tuh di Lause. ini, yang dulu apa tuh dekat Karanganyar. Karanganyar yang sekarang itu namanya Rawa Puter dulunya. Jadi ada Lause, ada Rasulullah, ada Rawa Puter, Rawa ada Puter. Gang Tuahong. Gang itu juga Tuahong. bukan bahasa Cina. Tuahong juga bukan bahasa Cina, bukan? Native artinya. Oh, Arti penduduk asli. Penduduk asli. Penduduk asli. Gang Tuahong. Oh, Gang Tuahong. Ah, Kan kalau kita ambil dari Lause, masuk Gang Tuahong lempeng aja. Iya, iya. Mengkol kiri dapat Liangbo. Liangbo. Begitu. Tembus yang disebut Jalan Kartini dia tuh ya. Nah, yang Kartini sekarang satu, dan dua, dipanggil Jalan Kartini. Iya, Dulu iya. masuknya Gunung Sari Gunung aja. Sari aja, benar. Nah, benar. gitu. Terus kita dari Gunung Sari kita ke Ancol. Ancol, iya, Ancol. Ancol kan artinya genangan air. Iya. Oh, Ancol genangan air. Kalau Ancol Tamiang kan tuh pernah. Ancol Tamiang itu banyak kunang-kunang. Oh. Terang kalau terang. Disebut udah banyak genangan air. Iya. Dari titik Taman Ria Ancol, nggak tahu sekarang apa Binaria tuh dulu. Binaria. Kita ke arah barat dapat Alexis. Iya, Alexis ya. Dari titik Alexis sampai Jalan Lodan itu namanya Ancol Kiji. Oh, Ancol Kiji. Apa tuh, Cang? Saya nggak paham, Kalau nggak paham saya ngaku aja. Ya berarti deh lurus-lurusannya Rawa Bebek atau Rawa Bebek, iya. Tanah Merah. Begini, kalau Rawa Bebek itu kan adanya di Bandengan. Bandengan, ya. Sama ada di Mangga Dua. Mangga Dua. Ya kan, kalau bebek tuh artinya bukan hewan, bebek tuh perbaikan. Oh, perbaikan. Perbaikan. Jadi bukan rawa banyak bebek Bebeknya, ya. Bukan, iya. bukan. Iya. Lagi rawa kan bukannya Rawa-rawa. Rawa-rawa. Iya. Rawa-rawa mah rawa beda. Oke, dibilang kangkung di rawa-rawa. Ah, ini kan cuma rawa doang. Iya, benar. Iya. Rawa tuh. Benar. Kalau rawa hunian. Hunian. Oh, rawa tuh hunian. Hunian. Jadi kayak rawa bangke ya, hunian lama gitu kali ya. Rawa bangke bukan hunian lama, bangka itu kokoh. Kokoh. Oh, iya. Bangka tuh kokoh. Nah, kita balik ke Ancol. Ancol, iya. Ada Muara Ancol. Iya. Sebelah baratnya adalah Muara Embrat. Oh, Embrat. Belanda akuin. Iya. Dari Hemraden kata Iya, dia. Hemraden, Enak iya. aja lu Hemraden kapan? Hemraden abad ke-18. Iya. Muara Emrat itu abad ke-4 kurang Empat lebih. ke lima, empat ya. Empat, Aduh. jauh. Jauh banget, berapa ratus tahun. Jauh, iya. Dia kan dari Amrat. Iya. Amrat ya. Amrat itu dari Oman. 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 Oh. Orang kita bilangnya Emrat. Emrat. Ya, Gitu. jadi Kebon Siri ada Gang Emrat tuh di ujung kan Iya, kita tahu iya. kemana lu Gang Emrat gitu kan. Iya, dia Kebon Siri juga ya. Kebon Siri, tak Kebon Siri Gang 1, ada Gang 12 ya kan. Dia gang berapa ya? Gang 1. Oh dulu namanya Gang 1 Gang Kerekot. Iya. Anak satu kita bekot. Oh iya. Jadi gang 1 gang kerekot, anak satu kita bekot, gak ditemenin maksudnya. Iya. Iya. Nah, Bintang Mas Iya. itu adalah villa. Iya. Villa Bintang Mas itu terakhir dibeli oleh Uy Tambahsia. Oh. Iya kan? Orang mana tuh? Uy Tambahsia dia aslinya dari Pekalongan. Iya. Iya, bapaknya meninggal, Iya, menerima warisan yang besar. Iya. Nanti, lalu dia ke Jakarta nih ke, bukan, ke Pasar Baru Pasar Tangerang Baru dulu. Tangerang. Oh. Pasar Baru Tangerang ya. Lalu dia beli toko-toko di situ. Iya. Dia beli toko-toko di toko 3. Iya. Toko 3 karena Iya, tinggi. iya. Tinggi, Oh, iya. iya. Kemudian dia beli villa itu. Nah, villa itu didirikan oleh orang Amrat, orang Emrat. Oh, yang bikin. iya, Oman bikin, Iya, bikin, iya, Oman. iya, Oman, iya. Karena dulu kan ada pelabuhan kecil yang dinamakan Pantai Marina. Pantai Marina Iya, iya. Pelabuhan kecil sih. Iya, di situ. Emrat. Oh, dulunya pelabuhan Emrat. Emrat. Emrat tuh. Nah, sekarang jadi Marina. Iya, orang Amrat. Oh iya, ada itu ya, ada. Kalau yang di Iya, Ancol itu iya, benar-benar kalinya seperti ada kali. kalinya benar-benar. Nah, Ancol Iya. artinya genangan air. Genangan air Ancol. Nah, Kayak memang gitu. orang suka mancing di sana. Iya. Ya Iya. ini orang artinya udah abad 20 dah. Iya. Oh, Ancol. Gitu. Ancol mancing Iya. sana. Kalau mancing di sana itu mesti bawa kacang. Kenapa? Oh. Karena dipegat oleh monyet gede. Iya. Kondor tuh monyetnya. Nah, itu ada pernah denger tuh kalau cerita namanya monyet si kondor. Betul. Iya. Dia tukang Itu pegat. tetap tukang Kalau orang pegat, mancing pegat, iya. dipegat, Iya. diempanin kacang baru dikasih jalan. Jalan. Oh gitu. Di Ancol tuh ya. Di Ancol, di Ancol itu. Gak ada. ketahuan si Iya. kondor nih meninggalnya kapan. Tapi Iya. kan Ancol dibenahin Iya, waktu zaman dibenahin. bikin Taman Ria. Iya, Ya, pun Binaria, ditebangin. Binaria, Iya, iya, ditebangin. Kita nggak tahu lagi si kondor Iya, kemana. iya. Gitu. Banyak monyet dulu ya. Banyak monyet. Iya, katanya monyetnya nyebrang apa ke Pulau Monyet apa kemana tuh jadi akhirnya Wah, tuh? wah, Pulau alam Alam ya, ya udah. kemana, Hancur iya. deh, hancur ya Nah, kayak gitu. terus apa namanya? Ancol di situ ada legenda Iya. yang dikelirukan. Oh iya. Sampai sekarang tuh. Ah, Iya, si manis di jembatan Ancol. Iya, benar. Nah, di jembatan Ancol kan ada pos polisi tadi. Iya, pos polisi di Ada. iya, tahu Iya. tuh di pinggir jembatan tuh. Iya, tahu. Sebenarnya itu kan maksudnya si manis jembatan Ancol kan maksudnya setan. Iya. Maksudnya kan Maksudnya iya dianggap setan. jadi setan lah, Nah, Arya katanya hilang. ya, jadi begini. Arie bukan Iya. Maria kan Arie. ada yang sebut Maria, Maria, bukan iya. Aria namanya. Aria. Aria ini orang kampung sawah. Kampung sawah tuh kalau kita masuk Paseban mentok rel kereta, Iya. belok kiri kan kampung sawah. Oh, kampung Oh, jauh, sawah. orang jauh dong. Jauh. Kawi-kawi situ dekat kawi-kawi kali ya. Sentiong. Jauh lagi Sentiong di mana-mana ente. Oh. Dari sini. Dan Paseban. Paseban iya, Paseban sebelah sini. Iya. Soto. Iya. Masuk situ. Masuk, iya, kan kita iya. mentok rel kereta. Iya, Rel kereta benar-benar. Mengkol kiri kampung sawah. Iya, Dia orang situ. Iya. Oh, dari situ dia Iya. main ke sono tuh. Ke... Nah, begini dulu. Nah. Dia itu sama empoknya, sama emaknya. Iya. Bapaknya meninggal. Juragan sawah ajak dia tinggal di situ. Di? Rumahnya, Oh. di kampung sawah Kampung juga. sawah juga. Iya. Kan dulu banyak sawah namanya dipanggilnya Iya, kampung iya, sawah. Iya. Lantas dia masih fitik Iya. waktu di Masih kecil, Masih kecil. kecil. Kecil deh, iya. Lantas begitu udah gede ya kan. Juragan naksir sama Arya. Arya, iya. Lantas mau dikawinin, nggak mau dia nolak. Iya. Dia bilang memangnya nggak mungkin dong pertama. Saya iya. kan utang budi sama bini juragan. Iya. Nah, ya kan? Iya. Masa jadi bini muda saya nggak Iya, nggak mau. mau. Oke. Keduanya empok saya kan belum kawin. Iya, jadi kalau dia langke dia nggak mau melangkah. Iya. Akhirnya karena pas-paksaan kenceng, Iya. dia ngabur. Sini. Arya, Arya mah ini. jangan dicari saya. Iya. Dia larinya ke arah Sunter. Oh, Wus. gitu. Sunter dulu masih itu ya. Bendungan Dempet. Iya. Kan ada namanya Bendungan Dempet. Bendungan juga. Dempet, iya. Nah, di situ dia dipegat sama Piun dan Sura. Iya. Piun dan Sura ini suruhannya Ui Tambahsia. Ui Yang juragan. Yang juragan Villa konglomerat Bintang itu, Mas. Villa Bintang Mas. Ui Tambahsia. Ui iya. Tambahsia. Iya. Dia kan terlatih main silat si Iya. Arya, dia Iya. ngelawan. Iya. Ini cewek ini kan? Cewek iya, tapi dia pintar main silat kan. Dia ngelawan pergerakan tuh sampai ke jembatan Ancol. Ancol. Nah, di situ dia Oh. apes deh, Apes. Ah. meninggal. Iya. Meninggal ya. Iya, terus ada Iya. polisi datang segala macam diselidik. Ah. Biangnya adalah Ui Tambahsia. Iya. Oke. Nah, Ui Tambahsia itu dihukum gantung di depan kantor Dandes Dandes, itu. oh. Museum Seni Rupa. Museum Seni Rupa tuh. Ada tempat ngegantung. Ada. Iya, Iya, jadi betul, iya. Waktu dia mau digantung, dia bilang sama Algojo, Iya. Algojo, lu jangan kencang-kencang ikat leher gue. Iya. Lagian kepala gue jangan lu ungkuk-ungkuk. Ah. Gitu kata Oh, dia. gitu kata si Ui Tambahsia Nah, nih. Ntar kalau gue udah mati, udah ngegojot, kata dia Iya. kan, kalau gue udah ngegojot, di kantong gue ada uang emas tuh satu biji. Iya. Gila, udah mau mati masih nyogok. Udah mau mati masih Udah nyogok. masih jogok ya. Begitu. Jadi Iya. Arya meninggal mempertahankan kehormatan, bukan Kehormatan. jadi setan. Ceban, cerita Babe Ridwan. Iya. Gitu.